Yeso mancho mategera ibona linago tebyanga raga chinsebere mugeni nago tebinga Chris bichago ikirase studio mancho mategera li nora chenga enchirano na bangite kabisa na wako tebanga kweli na ikirase studio radio Vuna 102.0 FM sobo tuko bwarero ndo chenga kaikira stand pa ndo chenga mancho mategera wako tonyera si YouTube ase Vuna TV ndo chetore stand pa na wako ikoro ligo chinga kitoga ndeta se studio ase tukulia lero no mheshimiwa Chris Bichage akorwa jinsa mujiri chenya riba chachega na batabinga boigo koru jinsa mujanya riba chache na boko ndikira SMS osoko bwate kendi gyonsi yokobolia ujase namba ya SMS 0706102102 uze 0785102102 na boko nyora chinse mecho erinde litowo asiria naye go ntabinga nga yobwate radio Vuna koru jinsa mujanya riba chache asobo tuko bwarero. Yes, kutasi sari chinsa ante te mwariga ni mheshimiwa ase studio ase tukolea. Mheshimiwa karibu sana. Ne radio Vuna 102.0 FM. Beyamana omwana minto. Na gokiro goche studio rero. Nande maybe ntebya abantu baminto banyari bali chache na gusi kwa ghafla. Amarieta ane bali matamanyeti abana babake. Yongoro kwa Honorable Dr. Crisantus Munga Nyamaratandi. Ayons binare kebandi. Masinto Bichage. Ayons pia sare kebandi. Arenga. Ingagia chagete. Crisantus. Matthew. Munga. Nyamaratandi. Onsi pi. Masinto Bichage. Korualia. Korueremo keumbu. Anwa moto Bichage. Moto Bichage. Oli mwago mino. Moto Bichage. Kuru moto. Ondeta yo tamo eto moto Bichage no mwano ibole to agata binga onkeli moto Bichage. No, tisi agata neria bato kare 1960s. Otis. No era miaka ina 60s. 60s miaka ina kwa rengi. Okay. Karibu sana. Ene already Vuna andake abantu mbaro batoko mweti Chris Nyamaratandi Bichage ningu nona masomo asoguchaka brief kora amanya abantu kwanza. Eko era abantu bamateri yete diyo Chris Bichage nalimanyikane kanete. Lakini ayandendera kwa yamendira abantu bayayibule. Lakini ese nyorane ballot paper na wonkai Chris Munga Nyamaratandi. Bichage. No arons. Se ballot paper ili avocado na Bichage na number 1 on the ballot paper. Koja tora bodo tebinga ishare yunga yore lakini ile karata yi Chris. Njewano kenga na biara tue ese kenyoroki aremo nyaribari chache asabu akoroku moto Bichage. Moto ino wale. Nande ngasoma Amasago Primary School, St. Teresa, ngagenda Bishop Otunga, secondary school Yuan Mokoroka Cardinal Otunga, ngaruwa ngagenda Strathmore College, wasoma A-levels, kuru Strathmore College ngagenda Nairobi University for my degree program, kuru Orlong ngagenda USIU, ngasoma ande ngagenda ngakora masters yororo. After that ngagenda PhD Washington kuroronga kora wano nganse gasi na korete gasi sana na korete gasi Stanbic Standard Chartered ngenda ngakore gasi asama soma angi wasomete kwa te Nairobi na somete quantitative building economics okay and then ngakora international relations and peace building and then ngakora leadership. You want I am a consultant in International Trade Center Geneva. Singo samia on trade facilitation. Na peace building ngakora the international workshop all over the world. I'm one of the panel of consultants retained by International Trade Center Geneva. Na mangana logistics and shipping. Yeah. Also mikura na korreta Zurich. Ngoso mainly kurua lakini naende ngurata haratore tuagenda tuakiwaso mpaka wasungu. I've been to Pakistan, I've been to South Africa, I've been to Brazil.
It's been to Geneva. We've done these things to accommodate in Tevi and Sengima. Okay, and the work no Dr. Kumangana Yaktari Kokorualia, Yaktari, you are the deputy chairman in Nairobi Hospital. Hospital. Lakini tulikuruali. Igongo manager wa Yaktari, Bakoruali. Njende nete Yaktari. And administration. Yeah, administration. Okay. Korenginga audio katinge bono tayo ko bumanye to bono manyirenga Chris nyamara ningo asomira mangana ruchinga konti surveying abantu matena bakasana wa mariete ri kwana batari ko yeri understand lakini ko kwa resirenga ko gaya neme mangana ye yoko woza nesenze ngima watanga ichenifa yiko tambwete sana thank you iko ko nda buno monde keroga na chenifa buno mondo ko nda keroga na buno mondo ko nda keroga na ndoira karibu sana aseri tukolia roko ndo chenga kwa resiri buya sana nje nakomanyire sana nga Chris nyamara tandi na ariko iwo kurwara lakini bono ndo chenga asenga kie ya myaka kwa rasu gumire na ariko harase temire ko konya sense ya Kenya kinsi ya mombali mbali wakase ko ikire bonika I can another coffee board as the general manager operations and later as international marketing director now natika ya Kenya sana now natika ya Kenya na ndenganya tanga sensengima na gende ta sange Japan, South America, Cuba, Mexico na tare Kenya sengima ngoko korega Kenya kana renge serikali Minister of Agriculture arenge ya Coffee Board of Kenya under the Minister of Agriculture. Okay. Yeah. Wakorega sinse mo chonzi. Bono ebya gasunga birure tereno watanga tuwe siasa kwanza. Na chete kyare sendwete na chete korore karanga obugambi oburai bwabere ngambwa renge biyamono tugaswa mwaka 90 tugaswa mwaka 1991 tugatanga tutayete ko chencho burai tutuare multi-party democracy enjoy omo wese baria beruete go sacrifice dada tugaswa esenjera yokoleta the new constitution and again the kunga new constitution executive committee ya 20 into to ansete esabantu bali bachande gete baite tumono enjoy omo liberation second liberation mwarenga se group y'abantu bali group wetu arenge abantu abakesana tinga ni no Kenya tu arenge abagaka barengo baragotolidi moriro masinde moriro matiba Jaramogi Odinga ina tuare the privilege ko PA at some stage kerarenge patike kerarenge patike na the original Ford you know chipati cha miti sana kurbaka tugaja Ford Kenya tugaja NDP tugaja Orange Democratic Party paka wono inje wona nyariwa cha chengo the party kurukunga independent Ekora Jones waitire waitire Jones as under your second reparation timati as a reparation because we are point you timati I don't know come away you work with akina Itobi Manyara those who Itobi Manyara reparation abanta bange Paul Muite abantu machofi abantu weta omagako yo mosasiro tinya kubana gorukwa Naisa not in kole kwendo ya ICO parece ya ICO retired you retired abaje tuarenga banta abange kuru Kenya abange samba wa malwa late vice president tuarenga banta abange kuru Kenya barakora banda baruya banda bakamba banda bagere kenga enga kieria abantu bari barakwerwa barakwerwa batagete kokonya Kenya lakini bahati mzuri mimi bado niko hai abange batonyorere bakire sinyasai ikia govere tutisfage ko era bane bali moya so bono mbranya sai neema ikiaro neema ya Mungu kero ya muito igawate chapter ya Yesu bagimawai enere yagere ole baka moya baka woniga okay empia mono sana ase nkakie bono ase kwa deparation wacha ke 1990 baka bono kwa rete baka constitution wate banga ngwa bete memungi kwa renga se constitution ekero kwa re ekana renge amangana for Kenya njena renge secretary for environment ese pati into tu anyerenda pake committee te aja kuruen dipina renge secretary general
tukacha Orange, tukacha ODM. Naande bono inje na atenrete Kisii County at some stage kuna district chairman ODM in Kisii. Ntutu anatete egento kurukunga multi-party Kenya, opposition politics. Njarenge raisi. Tu arenge kare obonyanjo bocha late ale Nyamira inje na arenge Kisii district ya kurukuliri. Wane kurukwa Kisii County. Naande ntu arenge kuoboa. Na watu atetera ta bantu baito sana. Paka bono. Egento gia ikire. Obo suboro mubwate ga bakanyane tire tumubwate ga togocha intu tu abireta tebitembia rengo konyore equivalent ko chakere tijarenge go sorry iruwa igere de sagere ko beko wiro kanano akwa banyoliro gukwana bona abantu bara rio kwara gukwana ko ligi meeting ase kenyoro iga yes nando boli gunga meeting nga cyoko beko tara de yumuga ngikora te permit lakini hata lera permit lakini hao konyora abantu kwa bakwana free. Thank you. Yes, mbijamo sanu mwancho mutegeno igote amorai akorokonga Chris Bichage koerese sabari ya nga kia chagete asenjira abene kegima nane nga yekeire mheshimiwa emyaka ne menga sana kwa bolire chipati chikwa kwana gwaetana ni gwetana ndi bakabono wateire arama yawo nigere avocado no go ikeira abono nero nererete be ayo koro kinga ole independent go save pati avocado nero you are independent achikura ntu akoreta mangana nominations nko nge party kwa beire party sana ko gocha kwa beire asenga kiri to wikireta abando to wikireta ko gwanga for Kenya was the code was the nas was cheese kwenda under ODM why I think nyuma akoreta nominations why you fairing kero kwa chito no independent correct nominations tu atagete ko nominations abantu bagaka chikura Njikura njabaru. Njibariri. Jage turagini njibariri. Yeah, lakini abantu mbamanyete ngenje bakerete chikura. Mbamanyete bayo. Yes. Yeah. Lakini okaranga ezidikalia mangana man. Digangenda independent mboli abanyari bari bange chikura mbakorere gasi. Ikere gasi no bosomba. Na bwaba nene. Yeah. Okay, emyaka bonde erigeretu kwa bere siasa yali over 30 plus. 32 years. Yeah. Only in politics. Yes. Chenya ali bali chache. Asikirugo kiri. Kwa beiro asenga kiga. Asenga kiyengi chae asubuno bono ase nyali bali chache bune yakire gocha. Ngake ya Mungu aonjete. Na soete obo chumbe 2013. Nane ngarate mikakati ibintu biri na begete na semeretinga abantu baito baranyore. Ebintu mbierengo ebinge natagete gocha koigora lakini ekere nasoro chikora chikaburukana pati mbaya ngarusuwa ese petition no maete ngachikuru cha Kenya chara trime chande myake menge sana igo bono totebenga agechira to muchando wetera totebenga 92 kaboli taribo yes orando gacha mwaka 97 kwa bole 97 timbole ogatiga tuo timbole tuo supported Kibaki egerarete ama onjore. Okay, igona chinga kikwirete chikura ena irete chikura 2013 yeah naliko irete chikura na irete chikura ngagamba pako matinye komi ngarusuwe ase petition ando mai metinye ngakwa gambe na gambe metinye sita lakini manyanga se metinye sita na korete gasyo kumye se bintu biri na promise tina tebeti wa nyari bago semeri na tebeta go jikora njirare ngo monto motanga ni usia kolete basari for day scholars mase kunyora ngamanya wansa amagendro na ta yeto go jago kora yo kubeka avocado na matoke ne mesie abagusiba nyore value addition ngarusi wo mapema ntara 70 ngata yaba kusini ntayeta banyari bali ntayeta kubeka NHIF ebe kwe ekonye abataka bakorwara bagenda nyangitari bakwa bose babero babwatu kibiri kitari wakano egente kingarusi wo ntarabe ko mujadaro yu parliament ebe NHIF yabe sabata mbona yaje to go urwaje to nyarete gete kunara koleta 2013 natagete wane tutageta banta bataka waspuetre CDF unango weko bagambi gatare 10 ikina kiege ndege tanga ninko igora
omonto tabase kwenda nyaitari arunu amariogo ese sauria ro motaka yongo banachera ku CDF baigwe kadi bagenda nyaitari barwari kubachaka nande amachadaro moswado ntakoleta bunge na ringa chikanisa yochigo korega si nyingi sana ya wananchi social protection programs ni nta koleta ngachibesa cha CDF percentage chigetebe kwese chikanisa cha chikanisa echi na chichigo kora social programs education health psychological problems emotional problems marriage na chichigo kora counseling wekana chile chitu alegento chibesa che serikali kiara ne bango yabo ego protect the church ne bintu binde binana ne yo make sure abantu banyora security infrastructure ekini wese constituency una bono isakoligero liparanchiyo entu ayatati omuchadara kerana nge bunge muswadanga kera constituency yanyora 20 kilometers of tarmac per annum. Goto katanga kero mochumba kuru bunge in 5 years anyarongo vekire every 5 years quarosiri 100 kilometers in the constituency minimum. After that 3-4 terms yogo nyoranga Kenya ya ansire kuikera nyore western countries in infrastructure. Estima kere nyombe nyore omolero. Amache totora abangi nabuna bono ngotango chako mochumbe nyarwari chacha abangi na nte ko barushi nyongo motu mbeka amache na tayikoleta kurubirongo afro biography kiganda kinyo na ayake gati aicheweta there is no need ya abangi na bakwenda rochi ko yamache tuweka amache kuno mondanyora amache boye anyore stima boye anyore pare sagweta ne infrastructure yeta emechando igeko na programs ntageto korese social protection and business development okonyaranga omwana onyochire school osomero obugirigacha tata keiringa rasmari kwegas omwana oikwara ko matumye skill kirichaye ekra infrastructure abago tugakingoko atuge kingurwe atuge ngombe zero grazing egerorete wealth in the community. Devolution yegente kina kiara ngerete koleta nga you bring tuarete binto ese ekenyoro abantu bari babwate kisemi wasomeri wetera kibese kya CDF bakorire school ande goma tairende gente wasomera tata computer anse program gake egente wasomera kya agriculture kora chingoko bose kora bisusu bose kora chingurwe tando manya konyore supply chain logistics yoko nyoranga ebintu ebyo wa connect nemegondo eso create cooperative cooperative onyore buna kembwaria onyore cold room okubeka chi avocado okunyora chi avocado to onyore warehouse receipt ikoro bwate warehouse receipt ayo deliver bintu bwate gali ekara kwa bitigo byagenda ngumbu bikogenda ngumbu byagenda gukora ki kwanyore market omongi no chibesa at the end of the month na makori gasio ndubyense lakini bono manyata abana babake bacha etobole mbake ngobole mboli bija lakini abandi kinse cyangumbu jina bere ngesina atari kinse cyangumbu kinyinge sana abantu abanda igobare reserve na wakoragiria bale betawe ana boko nyaro montari reserve sabura kinya ko endie Range Rover ko endie Prado ako endie Mercedes igonga egente kekorokanga kekorokwa agriculture egenda abantu bacha etera kini kebwato bongaine sana ya nande kebwato okonye community ekiara totakere ngosome ochikuri kwegas yota sake yota kero some ochikokonya community by creating jobs koroskigas abana bando balia bakoregas na urwago kinake na urwanse biasara byabo inagirira cyase moya manifesto kiriyo nande biri watabanga otayi kwa bangete otayi ibintu otayi kiraneti asinga gikire ko igo gwonchete iga nando okamusigo kirali yani gatango ogayani onchakana ni okaira na mesi
again to Vuna kidio whatever ora beke by example nga inya mesa mbwari go sonno kabia otebenga amache bwesibi yo wesibi chikoragera ya manyore ko ne ke bakiaire nya na ya bete go tati na ya go bere kabire etiwa se ngwane ko abegetega etima dio se ngwane bado kwa yengo biri nga who are bent on destroying this country. We do know that the reform process of the judiciary is still a long way to go. You have still a long way to go? About the judiciary again? Really, a lot has happened. You can be sure that a lot has happened, but there is still work in progress. There's a lot of work to be done. But you can agree with me that things are getting better. Yeah. Now you are. That time it was disaster. It was a disaster. Yeah. But now you are no more talk assembly. There is still a problem lakini tu watu waseme. Yeah. Esi weke kwa abete sana ya kusumbua to bonga senga kiri. Ngobona ngore ngibi ngiri yo bya change sana. No, we pray. We get it depends on the people. Society onyere buya ebintu biko buya. Obakoro nyobore sabana baito. Obakoro we wako buru since bagenda na maro judiciary. Judiciary, you know, is everything for any community. Fair play and justice. Yeah. Okay. Warata lichinse momba mbali watu anga convict and crisis. One guys squeeze Kenya ganto what economic crisis. Yes. Ebi abangina una bakonya kolere binyoro. Abantu bakubanyere to mwechimo kiwato tika. Na bintu binde kwenda. Aya buna bono akuro bwe mpiwe na kiura tako this issue. Inje na ragote baiga. Nande ngota yabantu bamintu. Igo gotaka korera mariga karako nyara bangina baganyete para abana bitu baganyete para abantu bakuriyo bochumbe bagocha kobaserera. Esto tageta totuare country ose constituency omonda gusabanyasa engango mochumbe ocha konyoro kibuna nkorubenswe tariyo yokongenswe ekiara nko ensure ronko yasiringi 100 rero mambi kwenga yokorusi 100 de bambie esto tageta mochumbe ogochikorosime pange mikakati kiro mondagwe agwe konyere bweka ekiara buna bono abangina baruru mugondo baganyete para abanyasiasa abana bakeba mura eskuru baganyete abanyasiasa bono rocho munyasiasa oyo watenga bekera ini obasero genda omonto yesa kogenda bunge tari gochikoiba chibestine cha CDF airani esa ruseti kiara wikomanya esa ruseti chibestiri yako basera ekina kigente kechande ta Africa ose gusiga wanaletia abantu Tonya na renga ngana beto mujume 1992. Igo tuyo na baka bana tuyo. Not 2013. Oga sera negente kebesana. Yanda rekana na renga kanisa. Na manata yo Kristonga. Genda kanisa. Tare tisa keroko genda go ekura. Bokansa 11 tugama sabanya saenga nkonye. Inchoro mochumbo kujuikarania gosemerikwana baada ya tarehe 9 tariyo mochumbo ngete siringi 100 nkorirero eri nari turakonyense ito lakini bono tebenga be montacha batebekera ini aba 200 omochore okogenda tumaiti kyago chigokora tonyare tyo bokongo ya soy bokongo tonyare tyo bokongo eskuru abanta bataka aba baraka obwato omwana utayeta we fees akora acha gosoma gokonye lakini bono gakero omonto bwo gosera kere kwa mwakera ngayi nyaki omwana yakoba onye tubwa school fees takoba iganse konchanga anyonya sore na ande kwaro de squeeze abana bagoita bible omwana class nyurupinga na king yagoita bible yegrao ni obore mo agenda konyonya sore emina bituta yetugo siria esto tagitaba abantu banyumna kitivet kyakire bono tobeka abana school naro gukora abana school taringa lasima kero mondaga na university igo konyore vocation yao omwana onyore electrician plumber mechanical engineer onyore mechanical yegari igakora skibesa blue collar jobs we katotinga ko focus on white collar jobs white collar jobs nchiko konya watu inchi bwate the on value addition lakini we etota yete korra banta bangi bar mugondo kolegas
Bale ma factory ko mine korosie vin koros chianga nando genda chinse chiangumbu ekina kegenda abantu abange ebakora white blue collar jobs nando blue collar jobs no tigasire factory ni tutowo chigochirosi buna nago taibono isoko mochumbe gongo tayo banginanga kerumbwaria amatoka moko analia baikoyo gochi Nairobi siringi 300 engo tengima amatoka anyareta atebeke ekoruru ndusi chwesa CDF go 10 million ndosie banana fritters factory kana kwa rasiri banana fritters kwa kole value addition litokerie engo kwa ko ni 300 shillings yatoka nyore 5000 shillings ine yamo then sugar cane there is sugar cane yogo chu iga kenye rengi usierengi yasa trosie egento go pack sugar cane aba kusingo korabana Nairobi wese ko Nairobi ya street okonyara bago chacha bakwa ebinto biri ko pack ebinto ros juice over supermarket value addition MSC yera the value avocado is another one nere sign ya nayo uchumbe Omanda ba chikungakira avocado avocado gende ko Bulgaria okonyoro bekera gatone ke gima siringi 100 na watenga na tare chinsa chinyinge ekeroko ya ngungwara taru avocado bina estata bako na jaga slice ya kamoiga bako bekera 1000 shillings aga slice ige avocado yemo eri nganaiga era sigi slice inye ejine chiringira 4000 shillings igo kama neke chi avocado kiria chiva packaged nicely chiva exported igo konyoranga in state oko ni avocado ikomi agatebekarika imbwali akaba 100 bob agatebekarika ike 10,000 shillings well, I'm giving you examples omanya otuare binto buna Ora they sabana because they don't need a lot of infrastructure across here. If subio vianyenywa viavekwa and it's simple technology so cottage industry asinta to cha avocado factory eguru ande tisiari ava the same you are going to open another one you are going to because it is under charge everything we campaign in 2012 this is how many years 10 years lakini is better late than never but we want to get realistic okonyoranga avocado factory or njitindanyara kiego kora and how many jobs would it create we are talking of a scenario where what a farm to fork when quality winter quality market or a cooperative you have to do a supply chain system such that among in a karakor mogondo eraka we warehouse receipt yogendaka a system ya constituency was a serikali ebwena to wana ya itinto bi through a system paka we final product Vuna avocado by the way iebwate binte binge virago konye it can be food, it can be oil abangi nangonyo beka baro motu na bugu ya komabere na beko ironya gotagete gokore sauna abantu bari bare sophisticated you have sauna oil what avocado ingredients na beko beriogo ebintebi value addition every in stages gochigoro one abantu baite bara bataka because you don't exploit all the benefits of our crops avocado wakona amabere through the cooperative system because I'm also a cooperator in general the president of cooperatives in those days about 20 years ago. Which cooperative? I was a director of International Cooperative Day. I was a director of Cusco. I was a director of Cooperative Bank. I was a director of Cooperative Insurance. Ntu arosati mikakate na Cusco. Ntu arosati mikakate mingi. Iye okole gasbona in the cooperative sector. Their systems.
none of a cooperative bank if you give a business plan. So what we are saying, abantu baite to suffer because we are cut out from the system. Ntoyo. Omo ngina gusia alone. Ngoro romo o tengo be kichinga ama ikomi. No chibuno nya no koboko. Lakini orokoro motoko buna. Kabisa. Nakitoka tabanga onyore a cooperative system. Abantu ba come together. No ba korosia mabere. Na bintu birio kora Nairobi ari na boko bikora ke umbwa so songo iga. Wakora cheese, wakora butter, value addition kuru sa mabere. Bono metenya na mabere, nturgo twara enough benefit from it. Eto tayo tawanya ko wata ngombe yemo. Oye na wata ngombe yemo, ni wata yemo. Jombe ichi chamo, ntiko mwara enough quantity ko twara ekota industry. Ebi de tu abirosi atu ira Nairobi. Okay. Echiwa kora ne cooperative. Na mongo ngendra. Na hata ndo watu wasindo chinga na ubu hata since ya mechi ya interest. Lakini nende if I am ask a question. Yes. At one point, no muntu nyari bari chache. Tari rasi mwobo muchumbe oka. Na bora nyore kwa avyeva yadi unaweza kusema na isi abantu. Usine chinga gie chikura choko kora rekana. Yogo chikuwacha. I call it all the time. I call it, I've talked about it. Na kwa nibi ntebi all the time. Tani ya chinga gie chikura. Omanye tege, no. I participate in national development. Wana igabuna anyi karastega. Injende vice chairman ya Nairobi Store. Ekara COVID yacha. Ninjo yomo, the national people baring in the COVID system. Para kukonya abantu mbako. Tini karastega ngai karastega chego ko motinga pap obe chikura chachi ga no minyo kokora chikura pan. I'm participating in national development. Even to togo koraiga boire ne binge. Togo te banga onya kuranji otoro konya bana. Lakini we komanya nge system yote atadwa na nkongo. Bintebi toko binyara onya to wati city capital. Na city capital enseye. Onya to ye system. No manyete. Toko nyara be. Nando toko iwekana. Na kitota geto to so robo gambi. To change system in such a way that kila citizen yende yonse. Ewato monga inigete over facilitated. Okay. Mwancho moteke liga kurugongo mwambe Chris Bichage okorwa ebirengero byane manifesto yae nanki geriara akorera sabantu banyari bari chache atilachi nabako tonyora se mutanda se Vuna TV se ochangia senchira beneke mwana nabako tonyora abo boigo nabako tonyora se SMS 0706102102 so komenta kwao usaso kubori kwao ocha so mheshimiwa ocha chinsa mochiria mheshimiwa nara uri kuburi ga liswali lia chitema pema sana naro uri kuburi nga kuna wakati ulichukua kura at the moment ulichukua kura in 3 months kuna watu ulianza kusomea wantu pala kwa chakete kusomera ni buna wantu buko chako basomera ngamba ko etikura ukachaka immediately factor nga bana banda banga ntibuna bo nchena abori chikura abantu bejinsa mogete monga tikura. So before ngake ya 6 months ingwa chakete divide and rule. Is it the truth? Tigamba David. Nande genteke abori genteke. Ekine gento tokorka propaganda. Propaganda. Ese Nairobi ese kis Nyaribari chache na Kis County. Nkorengera ringo monto. Obagete nyama ya Nyaribari chache buya kapisa. Gesa tuansa obogambi 1960 nyamaratandi. Ekara na so eto office. Tinche tikoimokia. Tinche tikoimokinga imokie bintongire sabanta bari banga kerete chikora. Tuansa korwe kana na so eto office. Egente getangani. Ngarasie kamiti ya CDF. Oyo kwa na propaganda imbatengi ngotebra. Ngate kero monto genda egwadi no. Morosie machoro monto goja CDF committee yana nande tina vete involved ngachora baguche ngachora muavoto ngachora batondo ngachora basigisa ngachora muamuriango ngachora abanyamoyo ngete banongo kwa na nyumba cha Nyaribari kere nyumba ekabari presented on the CDF committee naiwete ingame kyo mwaka koru mwamonda ngamabeka nero umwarimu ngamabeka nero tanarete jibasari
lakini policy nje narokuru naragoteba nga abantu kipasari kigenda sabani abantu abataka banyari bari nabari batari kwenyara namba baraka nane ngana kikanisa cyanyaro yabuno mu cyumba ngabatebya kibese kya CDF basari mwara kwa boarding school students na tebire nje buno mu cyumba nyari bari cyake kibese kigende paka day schools ekiaro mwana go day school no mwana mutaka na ande tinje tiko tabanga kibese kigenda nyomba gete wasenkwa ngakerete cross to ngakerete once pipaka boguche so baton get na what members on my committee na ande kibese na rochi na kibeke mesa kirina nyore to office mbatenga baka kibese kikaro mwana onyari bari na ande kingora ngena kiba misunderstand nyore banga kerete kikora nyore banga kerete banyara kibese kya CDF emepango ya infrastructure nyore banga kerete kikora osemba nga kerete magoba koraini the first money na arwete 1 million shillings and I irete nyamecho even what maga kerete kora lakini ngatanga school na bana banyari bari okora ki ego kon ngabeka 1 million ngemo kiwe sangaire nyake bako even what Croatia dispensary iwai wete na astego kwa na magana nga na ile se chukura ngagenda ase na nyara tikizura 0 ngateba ngoro sinet eti buying center because farmers bata gete banyore eti buying center ranga na barabu egen donche na ragote bankeringa onge kura tonga anya na veru machumbe iondo machumbe e constituency ingagenda birongo amache konya asirire kirikyo ngata amache ayango chako konya bokinde omo tarimbo ke paka Masago secondary school abantu banywa amache nande bina biminto ngota yabona deliverables na insa konyoranga na veru muchumbe tare 10 abangine ngo batora kinyongo nyari bari cyakengima kinyongo cyo simbatore romongi nanywa amache da eklan factor nara batabanga igoto waji factor ibere aba asi kwende ya batabanga buna ino bagaka is a factor takire koba considered muna more kabere nara batabanga ase mangana ye chikule chiga mokobori grand factor obori kenyomba bwa bero mu cyano iki no buna awaro gori iki bono buna ino mo gaka na mwago kore kwene nero kubori chikura why don't you monya mokuru kwe mu center korukunga oyo mwago bori na odiya mwasekero nere kenani iki motara ko bwata na mo forward yo mondoyo mo ende chikura cyake umbwe zone eri omugambya rwaroro eruti eri kamoko severani chikura nje question itinye iweti question kiyo igaboliga ngedani okobolia question no umuntu okobolia abolinga aye na kenani n'abantu abamo n'abanyari bari cyake ngekora mutari kuigwana oyo mapa n'abantu bonse pe n'abantu abamotore etora abantu 12 candidates tariki nani ngekoro yo minto 12 candidates bakora ichikora nyari bari cyake abantu abakora igichikura ile tori interview eso omanyari bari tigatoni esera yeito omanyari bari yachora the best gerogo kengeri yake umbo gerogo kengeri yake oro osaki central oso gerogo kengeri yo omanyari bari the voter intutu ya ofile abantu 12 babete cleared bare ballot paper abanyari bari bachoro yomo nande bono ncho kwanira magana ya clan nanda wankaninga ngana bete clan is mu 2013 ejintare ngina we explaining eto na korete ina bata tinga tinta gitimo chora abantu kuri clan yakam ngabata ibe ka clan cho sie mesa kera emere to mondo yo oyo nande kera ba chito bisinga batebia insa konyoranga kwa irera baibori baino basa abantu baimino ebinto bie constituency yongo kobuta igonta getemo beke binte bie mesa pari tievo esa koregerie posa na irikeno usawa kwa what is equity we go to equity karo dispute ya maria bantu ya taria yao aye kwa une e moderator kero monta kore anyore binto viringanete nebie nyombe at the end of 5 years wako report card wakata imbe ya kwa gambete
ntoko commentator sengo wakatorisko. Okay. Namba iko because mo naro kunga eriko so na kurulita ara tabanga igendo gitu chande kero kinebo kenyomba pado. Na ba file ti pado. Fact yo nande kina atageto gosiria. Nana ba tabanga na kikendere ta pado ro asi semechi pado gitarasira na keko ara abantu batara. Ono na kiba akora ta makosa kondusu bunge. Onye batiga ngenderere. Anga bono nariyo ba okwandanga Nyamaratandi. Otako endera osuto osugo chigoro chikobe president. Egera tosio boke nyomba kenyengire. Asense vente to konda si YouTube mwancho mategerali na ote atore YouTube ase online ase YouTube Vuna TV ndo chingambara abagate abanga all sport atanga tuzoe mtu wetu mapema mbara olo chwanya kupongesaga ngobo ndu wetinga na ngonya kuponga point ngonya kuchirajire ngonya ko mutandao abantu babali mu mutandao ndo chinga na olo chabana bakubaditi akunga bright atanga forum mheshimiwa is coming with a lot of experience, even the long name speaks it all. Yeah. Satus, Matthew, Munga, Nyamaratandi, Mosinto Bichage. Mosinto Bichage was a Bichage. Mosinto Bichage. Now, what do you make a one day goes? No, Mosinto Bichage is an acronym mixing. Otherwise, you are called Bichage. Okay. Munga Nyamaratandi Bichage. Okay. Yeah. Polika Masisa out away from Qatar, Arab Emirates, Nakoroje. I got a giant image Quarata in a church. I think you know what the benchmark and say and Dora in case of Antoine, you are a Cora. Okay. John and Mashima built a name for himself and now hopefully is expected to be put into work. Yes, now I call him Mr. John Nero, you whatever. I hope we little who take up an experience. Kokereto on board abantu bakirigere. Thank you. Eko yaraba tabange ngwasi ometikana ni okana miss. Lakini miss nero za tekoro. Okay, akoro kunga ani wapecha kwa tabanga mheshimiwa section I wish him well in the coming elections. Thank so you. So wetenga online ba kubwatia ba tabanga mheshimiwa tukuganitia maya. Thank you. Ntate kwa recha SMS ndo jinsi chiko minyoka sana na aro kurukunga that man seems a leader not a politician but you know leaders are not easily elected. However, tuamtakia mema Aquinas Ogwoka kulinso machia umare muna sana abana ba SMS kulinso batamugambi you this time nyari ba chache Nyamaratandi ke ine ko boy kwanda ya ibuna be kara kinende kiro muntu bunako ni mangana ndote tikubeka somo muntu ndeko kole kwenda ko era ndege ko comment ndege kamo chiwa sikobo goto Chibas chobo gotu echikorio wine discriminatory manner. Bantu bande bakoegwa bande bakoegwa. Iwongo bata ibuna karango so bisiga. Abangi na bonspina bagaka. Bari bagotire. Nyamaratandi egwa kisha nganyari bari chache chibese ichianza koegwa bonspi. Chinyomba chonspi okuna kwigosirio bokenyomba. Obe kinyombe ende yansi kwa banya koro omonto mogotu otabwati kiwesa nyari bari kiwesa kyo bogotu nane tu ateba ekigo chakoberu busita mbora nabo raira ateba kiwesa kiri busita kiwesa abangi na once bakareki why kiwesa yeah social protection yeah okay asensemi ngende te chikura chegesi county osena sensengi ma go kodo ngende te kobori amangana ya ngo support kurugoro as a aspirant in Aroboli Swahili. In Chamberlain, my candidate. Who do you support as a president? In candidate, a president, you support here. Raila, Amoro, Odinga. Yeah. Okay, Nero support. Kiana Niagenete, Enga Narete, almost Borgete Savant watch and the Kiramono. The Kianero Chandekire. Tiganera atinyo amariga. Una engine se merating abanyari bari ngontinyo bara amariga. Umwako. No matter what the very gabagotinyo amariga. This one inde dira kori koboriga. Ndongera tokunga zoning ya azimia bwasi whatever. How do you see tinga yamanto getega basipoti abana wote pack up. Nakiwe tamangana. Awono party yao mbaya au ni mzuri. Ikiara njende independent. A position yane tago soni abantu tigaba kichukura a constituency go say county banyore the best for themselves yeah kera krogo son ige minute ngo chora abantu omorai kuru Nairobi iyo ni ongwana tigaba abantu wananchi ekuranga yere omubuko bumongina uraso nendo rusho mondo riorgo ko konyegesa yeah
ikiara tari Nairobi agochora abachumbe gose chigavana gose chisenator abantu bagochora abarai naba bagochikokarerwe gasi bona nkire no gosona rikoro Nairobi iyo mimi nimegata wakanire ga iyo mimi negata kiro muntu gaendete baige kiro muntu gaendete be abananchi banyore abantu baisaine bachigochora yomo yeah okay igo wakane watebire ngaye amangana ipado igo yabege lakini bona njoma nyete egente kine chipati njoma ete pati yane igo ande independent abakubwa bane n'abanyari bari njo igo so ningi n'abanyari bari baho chigokorera so ningi tari Nairobi abanyari bari na wora amanyenga nimbwate birengera byo chikorende bintu byabo okurumi wasire nande nade birenga nimbwate ebirengera byane nebyoko beko manyari bari atware amasikani esoko lende ebintu byabo soko lenda kibasi cyabo nande soko baye tukoroke sego songo nga social protection yakitora keroke kirusi social protection no borweire education school fees nendagera okay yeah asa mangana yebirama ngakira shugurika mangana ebirema is a priority as a program yani for instance ese committee ya CDF dina rengo for a short time now gite ebirama bibere nande bona nande pakambe ke ebirama bibere nande cheme chando kuna mono nyoro mondo tabwati magoro pakanga kikishenga ku CDF moro seria magoro prosthesis nande nyoro ebirama via special protection is availability of resources yano kurwaliwa barwaliwa nande make sure nga to facilitate babe kwesi tax system ba waka na zero tax egera ba konyeke that depression we what is soko bekerema we reduce their pain okay now baraka tezima baraka na tanga bana ba wenjengo so ngete moko mbeko ombarere obe ko lero aba yonta ko barara dane mbarusi ongo motu byabara sano bashimiwa rochenga diswalire naro boli kaiga asemanda biga ngobwatero n'abantu bandi be ground for example bali bakuboli chikura gurwa si chigodi bali babuna ba MCA osayo kweliye chikura ebweka duwa guitaza timu osayo kwegwa kere una yo monyene ine swali iona teba iga eso okorero maene igonta getaba na inchi boka bachora barai babo ogenda kubwatera na ba MCA ige minute ngo chigo chorera abantu omonto tigabachora boka ogosaria batebe na ubasalita mbachi gotebanga omochumbe lero tochorera te MCA tigabantu nakinaka no nyane kriya so ni ngaki moji gotengara iro choreta abachumbe gosechi chigavana choro mondo ino limotagete yeah ekiara una Kisi County we are spoiled for choice eto tubwata bagakange bana osbatano bakubuli bogabana choro yomo yeah may the best win yeah may the best win yeah na wote ne tabo liswali ndelia kutotara suka sande lakini yabo lakini ilingoira neli nga before once ulikuwa unafanya kazi gani na I think nabo kumwera neli asobwango before na bakuboli gali swali neema kuruye samo chidichi ali ya getungurumo enginara gokora engiware gokora before taraji chikure china baboli swali na kolete gasi na serikali na renge nanga kolega sa private sector na serikali na renge operations general manager operations Coffee Board of Kenya na ndinga jankaba international marketing director Coffee Board of Kenya na the private sector na cheta mangana logistics and shipping na kolet na vete president ya Commerce Freight Forward Association shipping is and logistics and sengima na ande na kolet training na ngoso minde nyorembono abantu at consultants level isa mangana trade facilitation okay na ogo kore binto bien sengi makolete mesigo na koire mesigo okay abantu mbaro kwa konye kurunyari wa charge for the abange sa na tu akoleta arambe especially ngakio manga I was very active to make sure nga abagusi tari abanyari bariboka abagusi batagete kogenda bachigo barengere tigo chigosoma tu abakoleta arambe to kubatume school
abange sana. Okay. Yeah. Ndochenga nari kira abantu. Jamii abo bantu abange sana. Nari kira abantu abange sana kurugusiga igakara rengo coffee body na rigeta abantu busiyengima. Kujanga no bugabana na bo litari obuchumba. Na rigeta abantu na rigeta abantu busiyengima. Nande senko nyore sende mbwate opportunity paka ngonyo mogusi. Como konye asokonya. Social protection senko nyara. Igo nande na akurikegas kuira bana school wakane school fees. Nyore ne baserie kana na beto oboria bangina. Yo na debe tenga mwana ndo wensi omonyari wari otabwati beso etira matemo. Akane fees. Okay. Yeah. Engwera na turendo chenga chinsa chare chinse zo mwancho matere bono to kuina ne stand by nde to bege simya stand by nyoko romonto nyari wari chacho boli umweshimiwa Chris liswali amananya na manga kurwa se studio to ende to kusanga ase obotuko bwa rero asinjira bene kigima ase namba ya SMS 0706 102102 osecheza namba ya simu ngo chitore baadaye 0704 102102 na 0785 102 endo boli maswali okomenta kwao akira ya askero monda ko boli kurwa anyakare ase ego siyonsi ya nyari bari chache karuto nyara magana maya sinchira yo gwikira no manje mategerali ngora na tore to sanga mo no mweshimiwa ase enseme yo imera de Vuna 102.0 FM njengoro kwa Samuel Mose. ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Jumapili sifunafuna ekerisiana twenyuria igore keria ogotegera chiaragire chinse esa duchobo tukore machoma te chinga konyana magana maya sinjira yo bwikirano na Margaret mukua Quiero darte ver este ciervin. na changa ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Idodinga na madakaro gokoretari yabo ime ya usiekeye. Dr. Chris Bichage uche kwena na obokoreri wabo sabuo bwenya gocha sabaroire. Azimio ime ya Wajir na Kenya Kwanza ime ya Mombasa.
marago bengi omwancho motere chideka nibere chabutokire ase chinse sato chabona maragoba ngugu kwania na okwarigania samangana itama ya senchera ere yoboekirano inche Margaret mukwa omurugi uyo kuligikiro kyobora iwense wetera obumo bwazimio lo moja Raila Odinga Ida Odinga designate Excellency Mother Power and the First Lady designate of the Republic of Kenya, Madam Ida Odinga, are going to be in Kisii on Thursday. They are coming to talk to the Kisii people, especially the Kisii ladies, the ladies also from Nyamira, and any other ladies that are going to come because we border the north side, especially Homa Bay. I think we border a lot of Homa Bay and a lot of Migori, so there will also be ladies who will come from those areas. Ongwe boigo niga menta goteba buna niga bekire bitanda chimisato na 50 asinya gitalia madha elikwene kya buna nkurwere obokoreri obuya ucha sabasubati bakoibaro amonabo bisabo bochenu ase obwagare. The Kisii County government has put up a 350-bed mother-child hospital. It is probably the biggest hospital in Western Kenya. Once it's opened by them, you'll be able to. We have also, that mother-child hospital has everything that you can think about the treatment of mothers and children. It has theaters. It has areas where the doctors will be able to see patients and so on. It's a complete hospital. Once a mother comes in, they don't go out. Even diagnostics and everything will be in that hospital. Oyo kuligekero kyobo bunge yanyalibari chachime county ya Kisii Dr. Chris Bichage nigo abalierereira abananchi bense miyuna na chikubakorera emirimo ya chinga kibara mochore buno mubungo bo gukwana na Radio Vuna imaragoba ya lero Dr. Bichage niga tebire agucha kwene kyabuna abanyalibari nkonyora bare obubweni bwabosa kurwa se chinyagitali kugikira chistima kira enyumba na kwene kyabuna chipara chense meyungu etekachire tabwate mochando onde bwensi Kabanda batakoma suetre CDF unangu bekumba gambiga tare ikina kiege ndege tangani koigora omondo tabasiko yana nyektari ya amario esa saguria romba taka yongo banajera ku CDF baigwe kad baga na nyektari barwali kubachaka muswado ndagoleta bunge ne ringa chikanisa yokigo gorega si nyingi sana ya wananchi social protection programs ni ndege kole tanga chiba ya CDF percentage kigete kwese chikanisa levi ngende binana komanga abantu banyora security infrastructure ekini wese constituency unabona isekurigero lipara nchiyo estima kenyo benyore amache totora abangina ndeko warusinyongo motu mbeka amache na nada ikoleta kurubirongo afro biography na ayakigari nekene nigo gendrete gotegera Radio Vuna 102.0 FM neremesa yamangana maya Kanyora vuna skiza tuni yao elikaboke yoko gwakira esimi likelieta skiza obeke space ulike kodi ekobwatia 9520923 otomigo chiase 811 elionyore eskiza tuni yao limurioka Radio Vuna igetuna mbeyemo asorogongorwa gusine chinsemo chietane negoika kobwata ensengima Vuna FM MS iya mangana magia Oyo kuligekero kyobora ibwense wetera bomo bwazimio la umoja Raila Odinga nigaira chi campaign chobo mobo imeye county ya Wajir Raila oyolenge no mokonyo ya madha karua amono muraiwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nigo abanekere bamenyi bense me ya Wajir buna na chikubarosele chipara chingi ya gukura omuchando boborendi limolyoka oyobeire ekego chekenene gochasa bamenyi bense meyu chingaki baramo okoboko koba umurayo gatano wense ya Kenya. Kuna adui wanne katika taifa letu: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Hapa
mkataba inajua kwanza shida kubwa kwanza ni mambo ya usalama. Na pili ni mambo yanaitwa extrajudicial killings. Extrajudicial killings inafanywa na wote ambao tunawajua. Tutamaliza mara moja. Mambo ya usalama sio tu wale wote ambao wanahusika, lakini muundo msingi italeta usalama zaidi. Barabara kutoka kule upande ya Modogashi kuingia Wajia kupitia hapa Tana mpaka Mandera, kazi itaanza mara moja na itatengenezwa na lami itafika Mandera. Chinga kechechio obumo bwa Kenya kwanza bokora uno mokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto nigo na borobo bwira chikampeni chobomo bo imeye county ya Mombasa. Ruto oyu ariganirwa na mubungu Malindi Aisha Jumwa nigo abaliereira bamenyi ba Kilifi Vuna na chikubakorera emirimo ya chinga kibaramo okoboko busyo bobochoryo bonene. Yani uamuzi wa kisiasa ambayo itatusaidia kuamua ile maneno imetoka pale. So unasimama hapa, mambo ya maji Aisha na mimi mutatudai na tutawaletea hiyo maji. Mambo ya ardhi, mumesema hapa tuko na shida ya ardhi. Tafadhali watu wa hapa Kilifi, hiyo kazi mimi niko na imani nitatimiza. Tumeweka mkataba na viongozi wa pwani. Bado tuko na watu wengi hapa pwani ambao ni masquatter. Watu wanaishi ardhi ambayo kuna wengine wako na hati miliki. Hapa pwani peke yake ndio bado tuko na absentee landlords. Tumesema baada ya hii uchaguzi tutanunua ekari milioni 1 ya kutoka hawa absentee landlords ili tuweze kuwapatia wale ambao ni masquatter hapa pwani. Chinga kechechio Ruto niga momocha mwamerilio yomonene Raila Odinga asogote babuna Raila niga kwana na chigusieka ebyasara bya kone changa cha mutumba na boigo ko momocha ase kogendra bukina kubugima aiga Kenya. Ushauri bwana kitendawili amepatiana hii imetufikisha unga shilingi 250. Huyo jamaa ambaye amekuwa mshauri anafaa hata kuajiriwa kuchunga mbuzi. Yeye kazi ya ushauri imetufikisha 250 unga, na akipata kazi yenyewe sitafika unga shilingi 500. Mulisikia juzi anasema ati hata hao watu wanauza nguo ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Mimi William Ruto nimevaa mtumba, lakini leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani tunaweza kuvaa mtumba? Hawa watu wawache kiburi, na hiyo kiburi na madharau ndio lazima tumalize katika uchaguzi huu. Na korwa maiko abasae emerongebere nigo batebakanire gusiria amagimabo ase nyumbe yemoyo kwego kya imeyensi ya South Africa kurende kikyaba itagitamanyekanitigwo ikabono korengana no mukwani omonene we serikali asenseyo okonywa marua imeye town ya South Africa nigo ukanire nonyaneri chiko wetigwa ari gutanga abantu korosya marua ase chinka cyabo emebere yemerongebera abo nigo yarusiwa asensemeyo na koirwa senkendo chinga kyobutuki wachakira okorwa chidekani kominemo cha butokire ase chinse isato chabona maragoba kugwakira ngambia mono siko ya chore meza ya Radio Vuna 102.0 FM na kuganirie maragobe ngiya inche Margaret mukwa aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichinsi ime ya Radio Vuna.
aya namangana maya asenjera yowekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Aya namangana maya asenjera yowekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Aya namangana maya asenjera yowekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Sani no better flash this. Sani. Awako mekera. Awako no nisimi yao. Wanya bategera. Bekera koran. Yenda kwenye bekese abakira mboti. Mabwa. Sawa. Sawa, you are ready? Sawa. Somo netu wasabira to abaraya bayagusi nejinse mo jingo chonsiense ya Kenya eka barabara baya nayo korwa ndo manya gose Chris nyamara tanabo yo mo baraya baya sora tware korugusia so mwako yako no gotera kera ko igure nga igwetenga kwa mukunire nga nabara base kubo murayo mira ogwata kabisa kabisa goitabire. Okay, watero kungoja kole kabisa ngusi ni kole tutwara wasiwasi ente amaso narabori gwabira tatu nyuma tutara ndasi gisimia so bwango narobori nganga kyora kwanchi talent cyabana babasaba ukina bono umuntu ndaboko nyabwa talent ninjira kyora abiko kumukonya nazi sechi SMS mwancho mategera 0706 10210 tunongo so malavu manya gocha sechi simi
Thank you so much. Again, the talent. Omanya to isa korire chinse cha mokire goro. Na chi talent cha bana cha konyete. China, South Korea, Germany, America. Africa, intergo develop chi talent. Eto ta yete nyano mwano ekararo mosini ni. Kokoro mwano nyobe otakire kobo musani. Ata yete ko tera. Mweni karechi. Amangana ya CBC korengaria mangana ra you to achire Professor Magoa no ade to arengo mastrat me was my classmate. Nera one minister for education. Even via CBC talent development. Inje moko mbeka nyari bari chache ga buno mochumbe unanye semere tingango chokombeka more. Again take monta yete go kora se constituencies talent development. Sports, music, IT experts, bakora social media lakini tari eriyo chikoibe bintu kuruesa abantu bande. Social media for development. Omanye tenko arabana bagusimba ituchusi. Nisana. Igo kutokani abana baito. Matiga mangana marwa no koriera no koenda social media kongaina abantu. Genda social media positively. Mokonya abantu nando korra abantu abange bakunginereria bakabakora fake opinion polls. Ngalero tu akorire nganyare botanga ne nyaro botanga ne olo sana ime. Kore onyo gokora opinion poll kore yo maene. Tago kore yo kobeko monto kwa ngaino monto ojikwenda tabonyora kura teyo. Tiga utanyora abantu bare honest na na kitoko tebanga ekanisa ebe motwe. Okay. Ikiare kanisa obwatia mangana nyasaye tuwanza gukwa no burimo. Na na kinaba teberanga abasasiroti ba Catholic. Abas pastor cha SDA na Pentecostal churches na te wa unanko umuchumbe nyore na ba Muslim kuikatoa kanisa kibese ku CDF ebi muswado ino rongo chigwete bunge ekiare binta aba antwanya sai bago kora no goro kore programs ya social protection and culture development. Okay. Culture development omwana okina are positive bono konyora sikuisi abana ba okina chinguru kiri babwata bakorera obokora abandu banywenya sole abandu banyichanga nebintu mbikira bakora kubeka chimioro rero bya bakora babeka cyanga bagusibere kuba etotagete abana baito bagokina ekanisa takonye gokonya abana bamanyenga the three healings. There is physical, there is spiritual, and there is mental. Okay. Bono spiritual to konyenyora onye to bwate tia mangana nyasaye. Okay. Ngore ke babwatira abwase ni so liko ira ni buya muno sana. Nande boy gonara okubulinga Chris Bichage if you are going to be the winner, how can you assist us like youths at Nyariwa Jache as a community more so those with the certificate in technical courses in various categories, diploma and certificates? Thank you. Yeah. Again, to get okora. Mwa kwananga talent development. Yes. Omonte kera chori bintu bya isibire. Ngete nchengo chakobo mochumbe. Amangana CDF. Gokora development at the constituency. Abana ba anko babekamo. Onye na electricians babe group barosie company. Onye toko beke stima. A constituency. Inki abana banyari bari batakorere gasi. Ngiyo chikora tarabantu kuruense mende bachiko kore binte. Onye ne chiparo mwana okorire diploma in civil engineering. Ngi batakobera amo to ba chigasi echo banyore chibesa ba develop. They don't have to be employed. Tangaras mabali kwegas. Ekiara nyoko what talent we give develop. Aso moeta matemwa tokora practice iye kugunda. Okay. After 2 years no nyaro no what sabi. To yigo yetua. Yeah. Na enta geta ko encourage. Again to ko craft development. TVET. Abana ekiara ta degree tariera chibes. Abanta abange eba wanza certificate craft batira. Na no wako enda paka PhD. Yes. Yeah. It is true. Na ndo golinga kutoka karanga akonga echa tejune kutoka jinsi mchero uliso mheshimiwa mbona waheshimiwa wengine wanaongea maneno matamu alafu wakipewa kura then wanapotea. Yibona na ranta yete ko batebinga. Be koko gan kwene senya maratandi. Inche ni kusema na kutenda. Ebintu bina kwa na ebintu na kora in 3 months.
5 years. Mwaro kwa 5 years. And quite honestly, tigamba tebi o maene. Matacho rati Bichage mwana oyo Bichage okoro kunyamara tandi. Nane nyari bari chache ngusandekere myaka endeta. Macho mategere already Vuna 102.0 kwa isaba cha nyari bari chache se number 0704 102 0785 102 ndeta maswali bono kurwa basobo gale mwancho mategere kubulia ali swali kuja somo Chris nyamara tandi Bichage asinchira bene kigima se studio ase emaroba yaboniga gote already Vuna 102.0 mutanya aletire bagana boko ndikira seme 0706 102 102 na bongo jarora. Hello Radio Vuna. Ningo iwete. Yes, Senator mwenye Mochoge. Yes, nako iwete. Okay. Okay, Masongo. Omwana mintombe yamano. This wali tangani omwana minta tebanga nanya gocha menyinkwanya nyataro Masongo. Chiwiki bere cha etre na jete ebiroro nyansancha. Nande na etane constituency je na etana ndiyonsi ya 2013. Okay. Lakini bono nande ninchentare kogenda continuous. A constituency ngima ni mayete mechandere constituency ya nyari bari chache chipare chibere gwateba bunango swaiga chipare chipaka chirosiwe monyorete karana rosa tie kamiti chipara takora tie para nyana yemo ina vege tu court nde court ngogende court na asa kolegas nyone chairman na choreta ya roads debe sworn in bono nyatongyo soeto miaka 10 taros chipara nando mwana minto senata nande mata como ira nanta taros chipara miaka ende 5 waje no chinyore alafu ingerarie ekerogeke orale bikone. Okay, basaris masongo na ete nande tigamata bitata omo arimu onyoni nera na vegete chairman ye basari omonto mo krestomia kuruganya sancha metengero onyoni gargo distribute chipasari under my supervision nyari bari chache ngimana kwa negenteke chipasari tari echia cheta nyari bari chache ngima paka Masongo paka Nyansancha paka Menyinkwa paka Kirwa paka Nyansira. Okay. Chinsa machos picha nyari bari chache mwana ndo wensi wa apply the pasari nga keri ganyorete. Okay. Yeah. Okay, 070410200785102102 maswali ya uja somo mheshimiwa Chris Bichage asuwa ngoma ncho mategere asobo tukobwa lero bole kinga ayu abeire answer dia sinjira abere kinga. Hello. Kurumu to Bichage gokorwa. Makana Chris to makana. Iswali tanga. Okay.
Sawa. Mbia tanda di swali inde. Hello. Niko iguete? Wairire buya. Yes, tarache kionga. Yes. Itaringa kiekoro kwa. Alafu enyomba omuchibu no mamusienga kiemo muroblikia wati sawa sawa twenda suba ngumacho matera sama swali 0704 102 102 0785 102 102 asobango asobo tuko bwarero. Hello ninko iwete adimi ndilian korudin sama jadi ariga. Yes, kuruga terere. Okay, sawa mbia muna sana winsema chake terere. Naro kuboli, if you take the position, there is a third CDF office that was transferred from Keumbu to Kiogoro. So we work at a distance from Keumbu to Kiogoro. Will you return it back to Keumbu and the garbage that is at Keumbu? What will be the remedies behind? So nene liswadi inde toka ndeta ayanda. Hello. Niko iguete ngokwana. Mairimbiri, yes. Okay. Okay, sawa. Bia mona sana winsoma chama ili mbili kera abantu kera bakirasi. Hello. Nungokona. Wairire buya. Abun nyari bari charge. Nko gwete. Abun nyari bari charge okwana koro. Okay, still under that someone to kwanza baji nsamo chiri chia nyari bacha ngo chone chinsamo chisi kwa korokunga koka ebintu bya ke akorokunga mbya mono sana naro opongeza batabanga mbya mono kwakolega singia okay what if that tomorrow naro kuboli riswadi kaiga kwatabanga moshimi kwa mbya mono sana siga singia suppose now asichikule chigakero kwairu. Can you put even abantu bari watanga 90 days bado na chiyo chitikale to so gukora se economic stimulus plan cyawo se no bwatenga kinare manifesto yenda gukora asinjire kabireyo bwairire buyo ya David Onsogulisa mu cyagaliraya ndabiro mugambi kinga omukonyi kogenda rinde ndwa ligwe magoro ke atawanga auchira nyagitara kini asichinya gitari cyanya ribari cyaje asokurwari kwabiro mu cyando sana asinga nyagitari cyunga nyikira kimuro bari kyabwate erinde ryo asoko chikonya asomurori bwo bwangu otherwise I wish him well asijikureki akoraboria mushimwa tokora enda SMS ngo ndakira asobonge ndete na abadu nagisimisa toro minwa nani ngo nyagosoma ki message ekore kiri kinyinge sana ndocenga abantu bakoria maswali amange sana akibichage gukurwa ikisi keroka ki
mutakora taba China banyoro separe yuge kora una kisi kisumero sige kora pare ya budura moro mangi ngakitoko konyeka ina bakubolia amaswali amange sana. Hello. Hello. Ningo gwete? Charles Singo yunkuru araria? Yes, Charles Kurukirwa. Ningo gwete? Ewan. Okay, simbiamono. Ewan. Okay, amina. Sawa sawa mbiamono sana. Nisemo Jakirwa. Hello. Ningo iwete? Nkuru araria? Kono machoge ente tora bantu banyari bari chaje kwanza tumaye gocha bantu bajinsemo cha burabu eko erango bandeli bagana inu. Akoro kunga Nixon necha kulinsemo chenya bisabo. Ata banga chiga siaba se otacha getu murai bunge mpaka kinende nkwa chisigole tera kinende tuteto jisiake buya. Msea naomba apatiwe kiti mbiamono sana. Tabanga mbiamono sana mukora winsa muchenya manenga kubolike umunga na wishi mheshimiwa very well asamanga naye. Nyamara ndata ndi nakotega sinkiana kana test for that. Igombu yamono nande tigachi mutu gekogera tigana nande tomwa liba gekogera na aguli bagalinde elinde liyo atinyi wa mariga ekogera olire misemi yake mengi na bagoteba singije kabire yuga bantu abanyairu batego tinya mariga gekogera kwena nte Misiri konyo gwasiumiri yari kanani byamuno sana toraenda sama swali yayo. Thank you. Ande tomya comment. Thank you. Tokora bwango litangani omwana oliyo mocho korono bolinga era bishire kambwalia ne abana vegetable nakina ata bange motage tomo chumbo muya akonya abantu bekenyoro abana bekara banyo vegetable igongo gote bingantu bwato bokon ekara toto bwati oburayo buya muna bono na bete bunge ni manyetenga aba bunge nkwa ubarama bagago eta abaskari police GSU military wildlife bono we kama bori mochumbo ino mo bori bichage nchikwanza gukora ibintu ibinda asokoro kwebarimu una bono monyora nkorusira bishari kembo atanga mwana bichago bichokiro motu ekiagera tari gasiane ekere mwachorero mochumbe nero bwena tabe kabantamo aboro kuna bakorende kenyoro oruga ari Nairobi ochao chagwanza gukora ibintu bye constituency era abamangana yo kumi lakini mbeko ochakira tara 10 tokorera bishi ne bintu bigane gabana ya vegete egabana abwena tokorosi kireria be world class pass back lakini aire miaka 10 paka ngo sokara kuru okene nke yakorire nande biki accident kigokora kanari bube inchebuna nyamara tandi timbu ati chinguru che sirikali ngote okore bintari ndente biragitari nande nganza ko genda ko batenga rete biragita bagata omwana obichago bicho kiromoto ikiara etarie gasya yahaya ikia nando ikosi ko machumbo chori onyoro nkiokore tera nyamara tandi na abatebiriri ganga abanyari bari batanjore tipaka banyoro boko na bagendere ko nyoro boko inchore imenya dinarengo mochumbe 6 months I was always here nande binte bine arako panga bune pass back enja beta the next 6 months kiaren chengwena te gwakere governor eriogi binte bikore kana lakini anya timgu atie mandate entongera basongo bakoroke mandate timgu atie kobwa ninja ko kore binte mawata wa interfering omonto yo bwetu chukura nkeka ocha okora iga pura kabisa toka apenda Nairobi egento kero yonto ko batai ekara na swata Nairobi hospital ne vice chairman covid igacha ena agacha te covid hospital for in 90 days nyagitari ko buguri abantu 135 ibwata amario paka bon
imbe mochumbo nyari bari chache mariogo ta ko bara clinic abore paka to buto monto amariogo paka abo na mangana ya mogote banga into bwate mechando yabante constituency echipara ingete nere gasio mochumbo ikiara bwate paka roads echama ni ya roads kibesi je serikali nkuru gukire ekara narengo punga into twete tyo maswado ngato weke tamak 20 kilometers per annum 100 kilometers in a 5-year term 10 years that is 200 kilometers itari nyari wariengi igoteba naki amaswari aya mange moko borio mukchumbo yoro onyengo akorete ebintu ingirando kuborere chukura tata genda buo okore ebintu bia tonyoro monto mwa akore gasi na ande tu apply re ndotagete gasi etoro ikomina babere abanyari bari mbambu atari bagari yo choro yo moito lakini ngo batebiga nyamara tani nere the best place okore gasi ese bono amaswari mo komboria na amaswari ngo chagokora ekare nabero mochumbe na naigura abantu bakorera igoro y'ikipara abantu bakorera igoro ya mariogo abantu bakorera nyane mocho ari kimbute yigari umuntu agukwa kwemo kyomebere kwa ero bosongo 5000 nandi kwa rusi bosongo kwa leta gutinde ka 5000 nandi abantu aba bande barabataka mbabwati bese bakubori umubere go bosongo tokoro uske umbo oi mokiora eta nyombo oi ni monto inande gentonko batabinek omo chumbe gasia era arakabere wakerio parliament evinto viache constituency wakerio gi county evinto viache constituency nande kwa ikarasa na abantu bao na bachi wakikishanga chakate buche kenyoro abana basome egere bantu babioke nande kwa make sure abantu bagende kanisa egere abantu abanyasai orosie community social protection ili etenda ngonya comme social protection lakini bono ochigote banga ngomonto tarachorwa aichacha gukora ibintu ebi nanjerwe to wanjeru kyanya na wagata iba basikari ngomonto yabere bari mu murusie paragabo igona kinate banga bono aliswa linde lyo CDF office ngaja rusuke umbo CDF office in the first 100 days ama tukomia moja egentege tangani no koreta social order officerie ya rengali uisa kurigere kurukare buna bono manya omuwe county commissioner kurukisi town onye ireremo ba minto ebintu byaja gukora kanugo nyo na America stock exchange gere New York na chironje no Russia stock exchange kor New York onye ire Missouri ingete yeye se abegtu no CDF office korukale ya renge kyombu office yo mochumbe nyamweya keumbu omanga keumbu nyachae keumbu monda keumbu bichaga gacha matuka makaigo keumbu tongyo gocho konyeira mariba igobana nyimo CDF goru keumbu inyeire omoto bichage iyo ni ungwana egentege tanga ngo kore sabanyaribali ongo mokia in the first 100 days obviously a CDF era necessary ngo originally keumbu etamak abantu bakorunya bisabo abantu barwa amariba abantu barwa songo bagenda ese office ya constituency na first 100 days igongwansa chairman ya roads ito chakachora nabanyari barbons iga ko make sure ngo answer cross para nyari bar cha chengima kya twese serikali nkiro na ndo to stomach eto wacha kubeka 100 kilometers kiri tongia ta ko to wacha kubeka chiros na tumanya ko imuka togenda chiri kiro torusia macha to anse kubeka pipe nyari bar cha chengima torusia macha ande kigati kiara na igare metune serikali to beki pipe abangi na barusi kinyongo motu ine program yane ma agenda fonyari bari chache strategy plan ye pale ya Kisi Keroka
ya biri mbe sana Epara ya Kiskeroka. Au go diga tora yokole. Epara ya Kiskeroka. Yongo it's a national office road. Na kina gota ingo mochumbe gasi ya no wa kerio. Na ande buna na ba ko chinse chibe na bera to wetinga ni ma to wa kerio. Nyara bantu banda batanga Bichage na arwaro ko kora propaganda. Igongo wa kerio pake pare riero siku. Amadega igule ngo wagirerio gizigai. Ero ko igule. Igo. Segwete igongo wa kerio gi. National government era sie pare eva na emergency na ndo bona tigamba tebi egente getari nyari bwa chachera kirikere gusi para to gochera gusi korwa Nairobi gweta mai gweta Narok gocha yere tateme cha na agenda Mount Kenya chiro pare chiro siri dual karwe iongo cha kobeko muswada bunge budget next budget ekara mwambe kire para mai Nairobi mai Narok eve dual karwe ekiare togo chandeka sana togo ika mai toraro abantu baito chimato tite kare chiko genda kirara oko bari stack aka accident ka korka naka aga sinini ukorara baka mambitata igotoro chinga nindengera tie birengera ria abantu baito banyari bari no gwate ndo chenga birengera ande bunando che rairo ko be president ngete nere we ka kora dual karwe gocha ntogo penya eko no limaya iya no mare to ega pareria na ligere tio korigere kyanje no monto infrastructure na boko rusia magenaria orosia another road ebe duer karwe twanyara no mogoko na bantu ba Mount Kenya bakonyara mogoko ibona abatebringe binte mukonya okwa na abana baminto bionsi PM bwate lakini ngachinguru mbikole chinguru kya inu mubwate akera nyamara tandi ikura nande ntene na bairega mokonyoranga amangana ngwana yo burimo ntabwate recall close parliament na boko withdraw machumbe mama etagende moko beka jisige na chachinkeiga aira ningwe machago choro yo tali ngarasi meko le 5 years okay Eric Nyabudo wensa mchere ma we wish all the best because he is the money we trust, he is our choice, he is the best choice for the Bichage for better change in Bichage. The meaning ya wensa mchere ya kwa ground achangia vizuri okay hata banga inastadi uingie kwa ground na tena mbona wakati ulikuwa ODM alikuwa na sauti tangu aende independent ametulia sana atembee mwenyewe vituo zote atupe manifesto tukimwangalia live manifesto ndio hiyo natoka kwa TV wachua mimi nje amwano na boria ringa tindabeka bamboya nabasigisamu taribo kankobeka ibokobeka abantu kinyomba ikomina nya cyanya ribari cyose amo nande tigamba tebi ebinte bya ground n'abana abanzira ko bori kikoranya barabo gakanyamba baja ko bori kikora cyusi inje tata mwamanyire na leta tamari party ngete mumanye tamaganane koteba ngangende ki polling station cyose ninje tare cyose ekyara kikura kiwakwa nongo cha komenya sindi komenya Nairobi egasi yo mochumba Thursday to Monday you are the constituency Tuesday to Thursday igore bunge go wata cyo bisirenga ibere ekyara go ikobera otarere mitandao yonsi na bintu byo okorosi nande kwa manyanga abantu bari ori geto bisia CDF ngokorera bara abantu ba abanyari bari gasingiya gose bakoiba kibesa kiri bari inere gasi yo mochumba omwana ominto koru mali mbiri bunata mali mbiri ino igo manyeta mangano sigabo nyora nincho manyete sokoro yanno etindekira egeta iyo sana was my grandfather abuna ncheseito nani matenga abantu baminta abwa basigisa naba mubea mbabegeta enkoro yana sana mumanyete ekera na chire ni ngukorere gasi na kinyomba kinde cyose cyanyari bari tinda ba discriminate ingachigas ingegas yemonge chunguru mararo sengo discriminate no dande njetingo discriminate na bontongire igo ya nyotongire igo lakini enda abande bara batangati mukona mutupo ulambwi emini wariko gendete kurigigero ge ya mukono mutupo ni nini weika ngaki yo gosimeka tari ngaki yo kogesa oisako kogesa bono
tosimeka ngio cha korima mbende baada ya tarehe 10 jana leo kodi togo kwa tari njara yoka igonta getago tayo banyari bariga ikiana atari densengi akaroko ligikuru America wananchi na wako achiwasi wachikoligiri chikura no maetawo wananchi ng'ungwari yo okukwana ebintu buna nakwana TV rero radio Vuna ango monta agotebinga omwana oyo Bichage okwanire buya na moira 100,000 yabekera maguta aire chikura achagotokorere gasi no musomba ikine gigo cha gukora nyari bachacho embago bantu akwa ingo cha kwembago abantu chikura cha 2027 anya saombegeto ni numurambori mbori tarinche ko babori esesa uriyo gokora igashingia lakini nyango kore gasi embe yo gutama igo ntagetoto inchenche abanyari bari baike se bagotebanga kibesechi beka maguta obo mochumbo cha gotokorere gasi lakini tingo problemu abantu baito mbabwati hope eba mete ngaba abagambi bonsi pi abarai bonsi pinebi ebibago nande so kororo maene abange sana nebibago lakini tari twins na shetari ngasa tindu setinyane ntururo actually kibesa na chete kuri omasara na renge para boire gokore kina na nenga seri kiri kyabati nchikuneti na tabeti ka meeting ka CDF Johnspe na kinde kyati kara aji skuru ekire stop na nyamecho na kebako chira sugumera igege nta kama nta geta ko batege mukono mutubwa lambi nyakyo ko boria mo omosombo agosere ometo gosero uko muno mana bange na baito nabamura baito mugendere ngenje ngo sari muregesago isabanya sae mwakera abantu kiku lakini bono montonyo gokwa bese nkiri muma na bokuri lakini si lazima mpie kura ekuro wakero gosemeri kwao ogosemeri nkurunga ebintu ebyo mwana obichaga kwana na bikore gose na torwarie na to NHF na ruwe CDF basari esa bana baito babataka na rosi kipara ki factory chate bana monu woka gose na to bekere onyo barengango cha wikera ni even 50% of ebintebi akera nyamara tandie kura awakire kura pia muno sana ndocheka kweresire sana mange sana so tukubwa rero ngore kinga uri bwatama to igure sana buna muraya resiro macho mategereri radio Vuna 102.0 FM kwigoro muraya buna tabire ndocheka turire tukona zita kange sana iso chibaro chinsenyi chobo tukubwa rero manifesto ya resira mange sana ngakie nsayeroche na atilach na Kisi County chikura chia Kisi County na cho nchikaenderete kiro muntu nagende tukurwane nande roche nga gwate banga kiro muntu tigari ya buguri musigoya biyo sana aso tukubwa rero kirisi kutuko chikokora bwa jisi mibere gatokorerega hello yes wairire buya Maratandi atanga tu buat tiga nanggal kabis tu dia apa ada baba ada next hello yes lagi yes ground yaje okay pia mwana sana ya Mario hello yes
Okay. Sawa sangu kwenda niliari. Ya, torangecha. Taramogecha. Torangogecha tungo gotabineke. No tegerete. Na tegereta na wate. Ayati ango tebi masongo. Umogaka nande nsigete sano mwalimu onyoni. Nero ring otenete pasari. Tamanye tiege ntago kwane kiare ya kwane karana rueto office. Ekerendo office. Kero monto komera gontenga na egwe komo chumbo motanga ni wa distribute basari fairly everywhere. Na ande basari na kwane gente kinga na kwane tenga chikurerenga na nyonete. Na go tevinga ese na nyonete ne senta nyonete na ruete basari. Including masongo. Abangi na mbaro ba ko ngumera ba tevinga asante sana ngwato ete basari. Igo ekine gente getanga egento ya kabere. Nomination tekoriri ODM. Etu agete chukuranka bwa njabarwa. Bakagenda omuntu akagore tigiti. Iyo si makosa yangu. Yes. Ena bangina bari bataye banga ngonya piston te iyo. Toko ayukura. Asante sana. Manyanga mongina. Egento kera chikura tariego sori. Obora itariego sori. Esa nere atera anga nyasaye tokonya tonyora abaraya baya. Abaraya baya taria bago sera. Abaraya baya na bago sera chisera. Ciao. Nada tinta tokorego sori esegente. Egente kenegento kere serious. It's a matter of life and death. Yes. Onye ko wato mochumbo mobe. Ebintu na bingo nya kubori gore chisike chirabis chipara ekaro bwato mochumbo mobe ogoserete igo wikamo manyenga egente kenene enga ke is very serious na nata bekere nansa nata ngendo tugame taretisa osabe nyasaye agokonye ochoro monto ojuikirani ogosemberi kwao tari ogosera okay iwesekani lakini goko egukibesa omonto kwa kibesa babaye beka chipiston nyore ikomikari besa nkiri muma lakini wake kura pako akere ogosemeri kwa ekura asante sana tinga go sompia ya tori mi agiro mo jibiwa do jenganda to oruango na yo maria oja somo tekerele bari jaje aso tuko fuarero ando sia osa ko tekerete ko to guchiko korera yes yasita ga munaye on yisera jao Emo, kongu wakira mbiyamono, anu wakira studio ya Vuna mbiyamono, kongari wageli, ukwana na wanyariwa, na bagusi kwa chumra. Ngoranga li swari rieli ya bori kuno moto kurunyamira, oyo ukwana kurechi basari wata interestigari. Now, egen teke naneneke, ninyege nete, inga guchikurechi, awanyariwa alipaka bagoke. Nya uchikurechi abanyarwa paka bagoke no rio boringe metie nyisita tigachi korigia mangana buna abete ta bori nyamaratani egente kana neke ekara togo kogenda ese polling station arama yana na avocado ewe rusikie enajire elimo nenusu enajire elimo ligima ne yende na chirega
entetere koreka na bune riso korubi okworo kinga wachora Bichage ogosemerin korogo chimotu nande niye netenga ese gisebinto na kwanelero tari propaganda ngoja ko mochumbe nimbikore nande entagete komanyanga abanyari bari oika batwara na barabu at least mochumbo chikoba number 1 in Kenya eba kora rated every year at least to wikabu batara revinto wa korire a constituency na contribution yao parliament niye ndenga fit the bill both at the local level the national level and the international level. Okay. Kora ngempi jamu nasano mheshimiwa Sogocha nande ko chinga kichine na bogochaga nande obunga kora mugambi na bogo tutalia nande era tevinga chia chende jinga kyo nande ko chishugiga seginyo hata